Assalamu alaikum. Tõnd pʋʋsa y fãa yil-kɛpɩ barka tɩ rũnnã leb n yaa arb daare, janvier kʋɩɩra sẽn 51, yaa rajaba kʋɩɩra sẽn pisi la wotone. Tõnd ãn dũni kiba nimorme na n yɩ wotone. Nananda yaa d kiba wa zuraado la n na n dɩk n poe ne yãmba tɩ d na n goma ne yãmba lagem taab sulla yembr sẽn boonde tɩ IPAD, tɩ bãmb b sõgenda bẽsro kamba la mikame tɩ tigma tigs sẽn yaa tigs kãseng, janvier kʋɩɩra sẽn 14 sẽn looge b sẽn tigm tɩ bũmb ninga yɩ d kiba wɛgsã pʋga. D na rɩk n poe ne yãmba bãng tɩ neb ninsba sã n tũud Wẽnnaam tɩ yaa yembre zãntã ne sẽn tũud Wẽnnaam la b lagem ne bũmbu a ka yembre. Nin-kãngã soaba a rag n bee lika pʋga Wẽnd Yerusalem t'a wa vẽenemã pʋga t'a rag n tũuda Wẽnnaam n lagem ne bũmbu. Sheikh Abdallah Dɛɛra ne poorẽ dãmba b teg n deega b lagem n ta kuga b tẽn kuga n na n fẽ wotone. D na n kẽng taoore, d na n kẽnga samanẽ saka pʋga tɩ beene na n mikame tɩ korem paalle la b na n luglg beene yaa mis ninga b sẽn bo tɩ Masjid Abdurahman Yakẽ, Sheikh Suleman Yanogo b na n zĩnga beene. D kiba wã na n kẽnga taoor tɩ masãn na n goma ne kiba kɩtba ro-kãsenga sẽn get kiba kɩsenga rota fãa yil-kɛp yell b sẽn boond tɩ CSC wã b paama b sẽn boond tɩ conseiller rãmba tɩ bãmb na n dɩkd wa sagls buud toor-toore la yaa nebã wɛy pagb yaa yiibu la raopa yaa bãmb b yopoe b leb n paam n na paal dũnna tõnd sẽn gom ne yãmba monsieur Idrissa Ouedraogo. D kiba wã zuraada pʋga d na n kẽngame sẽn wil yãmb tɩ Burkina Faso na yɩl n tõoge tɩ Burkina Faso b tõog n paam wala vẽenemã woto b sẽn boond tɩ courant yelle ad na n paama wala rooto b me tɩ b boond tɩ centrale nucléaire n na n tõog n yãag Burkina Faso. D na wa kẽ pʋgẽ n pʋɩ ne yãmba. D gom CEDEAO yelle tɩ CEDEAO yaa sul sẽn dag n lagem sã ne Afrique tẽms ka tɛka la na mikame tɩ Burkina Faso, Mali la Niger me rag n bɩ a pʋgẽ la fooga b meng n yi la foorame yaa yiib sẽn ka na n tol n le leb n wa sã ne b koeesã pʋga. D kell n kẽng sẽn gom ne yãmba CEDEAO wã Burkina Faso, Mali, Niger sẽn wõoga yaa bɩ koeesã sẽn bɩ a pʋgẽ. D na n rɩka vẽenam koees sẽn bɩ a pʋgẽ b sẽn zẽk b koees n wilgi tɩ b yi CEDEAO pʋga avec n beoogo koees nins sãn bɩ a pʋgẽ. D na wa kẽngame tɩg n baase d kiba wã tɩ yaa Niger soolem wã Niger dãmba b nin-buiidã yetame tɩ wãna CEDEAO wã b sẽn paam tɩ bãmb tẽngã Niger foog n yi wã b yetdame tɩ wãna rẽnd d tɩgd n baasa d kiba wa d sẽn dag n gomd ne yãmba ne faransɛ tɩ faransɛ na tẽnga Paris wã na mikame tɩ ka koadba b zẽka sũ-pa noomse kell n wilga kʋʋba yell sẽn seng ne 2023 n tɩg tã 2025 n kẽ ne commandant Ismail Somda bãmb sẽn n paam wala ka koadba n sõs-sõsg ninga. D kiba wa la wotone a zuraada la wotone a wegsga yaa kala nif kamsg pʋgẽ. يا محمد يا النبي صلى الله عليك ديما يا محمد يا العربي. Télé Al Huda ya vẽnegre ya saglgo. D pʋʋsɩ la barka yãmb sẽn yãk yam tɩ yaa radio a ne télévision Alhuda la yãmb baooda tɩ yãmb kiba wã y na n tõog n paama. D kiba wã zuraada pʋgd wilgãmba tɩ Association islamique pour l'assistance aux détenus tɩ bõn koɛɛ-koɛɛg tɩ AIPADA n sɩng ne hata sẽn looge janvier kʋɩɩra sẽn 14 waoodg kaane b zĩnda ne taaba zĩnig ning yaa zĩnd yalongo sẽn boond tɩ assemblée générale la yaa sẽn na n tõoge n dɩk vẽenem buud to-toor sẽn kẽed ne yʋʋm ning sẽn loog yaa 2023 wã bãmb sẽn tʋme b sẽn tõog n tʋm la b sẽn ka tõog n tʋm fãa yil-kɛpɩ b rɩkame n na n pɛɛlme n wilgi yẽ loogr poore b na n kell n yɛdgame n wilgi tʋʋm ninga bãmb sẽn na n tʋme 2024 yʋʋmde sẽn na n sɩnga sɩngre n na n tɩg n tãag a baasgo tẽege tɩ AIPADA wa d sẽn wilg yãmba ad yaa sulli sẽn yaa l'islam sulli la bãmba a pa get bũmb rallame tɩ b getame bẽs kamba b na n maana a wãna n tõoge tɩ b sẽn be be wã sũ-sãamã ning sẽn be be wã n be nebã a tõog n bʋʋge ka rebe b sẽn pa tõe n paam bũmb ninga b sẽn da paamde wa yenga bɩ bãmb me tõog n sõngba tɩ baa tɩ b sãn ka tõe n paam zãnga bɩ b tõog n paame wala bilf wotone tʋm n taaga Abdul Rasmane bãn sẽn zĩndi tigsgã pʋga d na n paama. Tɩ b na n tʋmame tɩ yaa wala d mabiisã n be prison wã sõngra b dĩin wɛɛngẽ pʋʋsg wɛɛngẽ na sõng tɩ bãmb meng dĩinã yalse la sãn le sõng bãmb me ledengã la b le rɩkd segl to-to n taa tɩ yaa wala tɩ tɩ leda yaa wala la man-daana sẽn mi n maan b tõeme n maan wãna tɩ lãns opération ning tõnd sãn lãns ka wa yaa bõg opération un musulman un détenu. Donc lila bo lila fãa gilli fo me modg tɩ noorã pʋga nologrã man-daana kũmã pʋga fo me modge tɩ ba yaa raara yembre tɩ fo kõ ma biiga n be prison pʋga la tõog n paoor. Donc yẽ wã yaa opération tõnd sẽn laase la ningame tɩ wãna ned fãa modg minimum fo meng tõe n kõ kiuugã zãnga yaa 300 francs pisoobe tɩ pisoob tɩ fo rɩke n kõ burã n tʋ peege n tɩ kõ mabiig n be prison pʋgã t'a paam n kao noore. Moã n dag n gomda yẽm tɩ Ramadan fãa tao yʋmã tã bɩ a naase tõnd laasda opération tɩ boond tɩ leelaam fãa bɩ m rõnd paam pisoobe n na n sõnga mabii n be prison wã t'a kao noore. Wala opération kãnga la président sẽn laas woto ning mik tɩ Ramadan kɩla ra sẽn naana zakã wã tɩ yaa sẽn na n kos ned fãa fo me tõe n tara f zakẽ wã fo tara n kom digli tara n kom pugli tara yagse fo tõe n tagsd a ad moem n be prison rãmb wã n be tɩ noore tɩ b yetɩ fãa tõn paam pisoobe fo tõe n assura ned no-kaoore tɩ tõog tigl dãmbã wʋsgo ne tɩ tõog n maan Ramadana rãndã wã neb fãa mim tɩ tẽngã koɛɛnga donc bizame tɩ sãn ka yik pĩnda ka na tõog n maan no-kaoore. No-kaoorã me yaa activité sẽn yaa ma yaa activité sẽn yaa ma a y paana pʋgẽ sãn be be n loet noor tɩ kaood ka be wʋsg na n basa no-loeere la sãn yɩ saba tɩ yɛng no-loeere yɛng be noore tõnd fãa mia yelsem na n bee zĩig ninga tɩ ned fãa yelga ãnni tʋʋmd n yɩ Wẽnnaam yĩnga tʋmd sã yɩ Wẽnnaam yĩnga bãng sã yaa toogo Wẽnnaam na wa ne solution la sã wa lebg maan tɩ b yã maan tɩ b vʋʋme Wẽnnaam na n lak n basa tõndo Wẽnnaam sã n lak n bas tõnd me tõnd ka na n paam yõod dũni tɩ pa sok laasre tɩ b tẽeg tɩ tõnd tara page Facebook. Tõnd sũur yaa noog ne togl parce que lancement yeelame tɩ ninsaal fãa ne prisonnier yɛla yaa wala wa kɩ pisoobe kiuugã ras pistã pʋgẽ sãn pʋgẽ yãmba kɩ pisoog n kõ tɩ a paala sẽn yaa yãmba sũurã sẽn ges kẽensã koamba tɩ b tõog n dɩlga n kiiga a yaa wa fo me noore wala ras pistã t'a yel-sõm la yaa bũmb pa wa kɩ pisoog pʋgẽ tɩ tõnd sũur yaa noog tɩ tõnd kosd tɩ ne buiidã fãa tõnd tõe n maana tɩ yɩ woto pa maana tɩ yaa bũmb na n yɩ sabl n yɩla tõnd arzɛk ka taale la yɩ sabab tɩ tõnd taal yel-sõm ba laare. N kogsg beegã wʋsgo bala tõnd nin goma ne neb sãnda menga tɩ tõe n tuug n ta neba a nuu neba yoobe wa lebg n wa poorẽ wa mi tɩ dĩinã taab la maan bãmb yeleng wã la bãmb tõoga la bãmb tũuna a yɩɩda tõnd sẽn tar dũni wala tõnd sãn dat rãm-pila na n fãa tɩ tẽn wala vugri semaine fãa bãmb kẽngda la tɩ rãm-pila naasame tõnd wa tɩ zĩnd ne sadin la tɩ pa raadã wãn la bisape n na n kõba la d paam n kalga mikame tɩ bãmba sẽn wat ne tũud ning wa yɩɩda kõtb la futu kõtb la sãn-fãna kõtb la needa kõtb la teer wʋsgo donc sabab kõn kɩta masã tɩ neb tɩ n gom tɩ neb sãnda tuude n lelg wã poorẽ tɩ bãmb namba ye tɩ bãmb sãn ka sabla kẽ dĩin zẽnga ba pa na paam tɩɩbe tɩ bãmb basa nin-daoongã la bãmb le leb dĩin zẽngã pʋgã. Suiilẽ beeme la pa waoog ye bala mikame tɩ tõnd tara taoor dãmbã n tar ned pãnga donc bãmb ned pãngã yĩnga kɩn tɩ zoeesa ka waoog ye. Bon, sã ne bãmb a y paad n wa ne no-kẽndb ninga wã yaa no-kẽnd sõng bala a waame n tik tɩ moẽmbã fãa rɩka tʋʋmdã zu-loɛɛgã maan moẽmbã zu-loɛɛga tɩ yaa bãmb zu-loɛɛgã a n waoome a maanam tɩ ka welg nebe a ka geelg n ba a maana a lula tʋʋmdame tɩ targa maan ra-kãare nebã fãa tõe n tʋm n nu a pʋgẽ tɩ paam yɩ-sõma. Yãag wɛɛng be tɩ b gobna tɩ n kʋrg lislaamã kɩt nin-buiidã fãa d sõng taaba tɩ d ges saam-biisã be ãn-saba ned sẽn be bãyẽ a paam tɩ fo kõ a safãn kõ a komo kõ a rɩ nafa tɩ yɩla tõnd gona n loeera wa taaba na mikame tɩ yɩng rẽmbã menga b sõm n sõnga taab tɩ paam yel parce que lilaoongã yaa pidore taaba n tɩ yɩla yaa saam-biisã be bãensã rʋʋgã yaa no-rɛtɔ d bool lislaamã fãa neb fãa yɛla n tõe n paam sõng nina n sõnga saam-biisã yaa no-rɛtɔ yaa bãensã woto wã paam leoora paam kaoora. D pʋʋsi la barka tɩ yãmb sẽn kelga neb bʋgo ya neb ka tɛka n sɩng ne iPad a taoor soaba n tall n tɩ tã neb ka tɛk n lagm n dɩk koeese tɩ d kiba wã na n kẽnga taoore masãd na n goma tuubg yelle sã n yetɩ tuubg yaa lebs menga n wa Wẽnnaam nengẽ tɩ na n mikame tɩ n kẽed ne lislaamã a lislaoongã sãoong pʋga na n yɩ yaa ned sẽn na n tũ wala Wẽnnaam la le lagma Wẽnnaam ne bũmbu a yẽme yaa yella yem sẽn lag n sãamde ned sẽn na n yaa lislaamã a sa yidgda a lislaoongã rẽnd sẽn kẽ ne boto na n mikame tɩ pipi mak rãmba b sẽn fasem yel-kãnga la b sẽn bãng yel-kãngã vɩ yaa sabab tɩ nabiyaamã sẽn wa wa ne yem Wẽnnaam la bas rʋbse la maan-kʋʋra yaa sababu tɩ b na. Na n yiki n sɩd zabde ne nabiyaamã zabr sɩd-sɩda la bʋko na mikame tɩ rũnd kãngã zuga na mikame tõnd wʋsgo l'islam sãnda b menga yaa lislaamba la b ka wʋm yel-kãngã vɩʋgo tɩ na n mikdame tɩ nina yaa lislaamã la a lislaam wã loogr poore a tũud wẽnnaam t'a yeta tũuda wẽnnaamã yɛa loogr poore a rʋʋgẽ wã a na n leb n tara wala wẽnnaamã to yaa bõe yaa rʋbga la sẽn wẽn wala botone tɩ yaa rʋbga la me tẽ n le kotẽ la sẽn le kẽng misrẽ wã tɩ pʋʋs wẽnnaam loogr poore a na n kota wala rʋbga ka re a le kotẽ wala tẽn-kug ning sẽn bɩ a roogẽ wã rẽnd yaa zu-boko ne fo sẽn yaa lislaamã la s le ket n tʋm wala yel-kãnga la bãng tɩ tõnd sẽn gom ne yãmbã pʋgẽ yã wã soaba ra bee lika pʋga tɩ bõe neda menga a rag n yaa ned sã n da yetɩ yẽ me yaa wala lislaamã la mikame tɩ lislaam wã ka sãn pidi tɩ bõe a kɩrenga a le tara wala sõngre a to tɩ ka wẽnnaam wala tãn-kuga la sã zẽng sẽn pa rẽnda hal n tõe n yetɩ yẽ me na n sõnga neba tɩ b yɩ wala b yɩɩrã pʋga b zu-loeesã pʋga la sẽn na n yɩ sabab tɩ yã soaba yɩ wala lika pʋga yaa t'a a paamame wala d ma-bi-poaka ye n na n tõog yet'a na n sõnga lame la na n sõnga moa pʋga na mikame tɩ sõngrã wa yɩ zu-loeesã pʋgẽ tɩ b na n tall n tãage wala ned ninga yel tõnd sẽn gomda a na mikame t'a yet ayo mam me baoodame noor dɩɩbo sãn ka rẽ yell la mam mim tɩ ka sɩd n bɩ a pʋgẽ m tʋʋmdame le ka sɩd n bɩ a pʋgẽ yaa rẽ n kɩt tɩ wẽnnaam na n sõnga Sheikh Abdallah Dɛɛra b sẽn wa n taas tɩ koɛɛsã taba ne poorẽ dãmba na n zẽka b karg n taasã ne taab tẽnga n na yɩ sabab n wogse nin-kãngã soaba b rʋbse tãn-kuga n na n lob wotone n na n yɩl tɩ b bas b meng n lebg yɩlgemde d paamda vẽenem wẽnnaam sakra loogr poore. الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوكا أيوة بورا وين بركة وين هي صبني هي صب وغلي يا صبني هم عنا هندته يا فاعل لما يريد رن رون دماسا روامه هي بوندو ساكني هي تابتنا يد مبيغا وين نام هن كانغي وين نام هن باس ليمونغو mik tɩ b ra bee tʋʋm ning pʋga tʋʋm sãnda sẽn ka zems ne wẽnnaam dĩinã mikame tɩ b rag n tara tũn-kuga la rʋbse yɛlb n me sẽn kʋʋde n manesd nebã yɛla la wẽnnaam wa leebsb lame tɩ b yetɩ bãmb dat n yɩ yel-kãngã pʋga parce que yella namsda bãmb wʋsgo tɩ bãmb me wa pẽneg tõnd n kõ koeesã tɩ tõnd me wa n wa wʋk tẽn-kuga la rʋbsã gilli la d sẽn wa n yõ wotone tɩ yãmb ne bugmã sẽn tʋnna tɩ bala wẽnnaam yaa yentãag lagb n tar ka be ne wẽnna yentãag wã n maneg tõnd yɛlã wẽnna yentãag wã n kõt tõnd vɩɩm wẽnna yentãag wã n kõt tõnd laafɩ wẽnna yentãag wã n kõt tõnd arzɛka wẽnna yentãag wã n kõt tõnd kamba wẽnna yentãag wã n maan tõnd na sẽn date n na n yʋlg tõnd dũnle tɩ yʋlg tõnd alkiyom ned fãa sãn gãd wẽnna yentã a dũni wã yel manegdame t'a laasra yel manege ned me sãn maan lagm n taar ne wẽnde a dũni wã yel na n wɩʋgame bata yaa plus riche du monde a kõn tʋl n paama sũur laafɩ sãn ta laasr me b na n dɩka lame n lob bugmã pʋgẽ kot tɩ wẽnna kãnegd fãa gilli la wẽnna yiis lagm n taara pʋga la maaned fãa gill segd sõngo rẽnd yaa sabab kãng yĩng la d sẽn wa wã tɩ d kot ned wo ned sẽn wa n bɩ a pʋgẽ fãa wẽnna yiisa beene la wẽnna tab n tõnd tawhiida zugu wẽn-yemgã zugu sɩd kũunã zugu n vɩɩm ne wẽn-yemgo n baas ne wẽn-yemgo yik wẽnnaam taoor alkiyomda ne wẽn-yemgo n kẽer arzãn tɩ d yaa wẽn-yɛmdba ne wẽnnaam tõog la pãng la yarda. Amina wẽna dos ninga d karsamba sã n da rɩkda n pʋɩt neda wẽnda baasd fãa yɩl baas neere la d kot tɩ la yaafa ne koeesa sẽn dag n yaa bʋrg la sobgo la solem-sugdame sẽn da pa pid zãnga tɩ d kiba wã na n kẽnga taoore masã d na n talla taab d sẽn yis taab tẽng loogr poore na n kẽnga ne yãmba saman ne saka pʋga tɩ beene na n mikame tɩ misr ninga b sẽn boond tɩ misri Abdurahman yakẽ ad beene nebã na n paama vẽenem vẽenemã me yaa bõe korengo la b na n lugli paalem wotone korengã me b sẽn paam kibara ad yaa talata sẽn looge Cheikh Huseini Koala korengã pʋga la b na n zẽk koeese n tõog n wilgi tɩ koreng n na n lugli misr ninga b sẽn boond tɩ Abdurahman yakẽ wã la yaa ãnna soab n na n yals ne vẽenem kãngã n dɩk n taasd neba ad yaa kasam kãsenga Cheikh Suleiman Yanogo bãmb n na n zĩndgi korengã beene la korengã me yaa sibrã sẽn wat sẽn boond samdi wã la korengã b na n luglga wotone tɩ yaa gaf ninga b sẽn boond tɩ Riyadu Salihina ad yaa yẽnda la b na n dɩk n wegse tɩ nin-buiidã paam vẽenem d tʋmd n taga Abdulhalim zãong sẽn yaa kodg bɩ-koɛɛnga bãmb n zĩnd zĩiga pʋgẽ. Yãada wẽnnaam halg so. Tɩ y mime tɩ rũndã d be sambande yaa Alhaj Abdurahman Yakẽ misra d kotẽ wẽnnaam tɩ wẽnna yaas ba, wẽnna yʋlsba tɩ belmã me sababu yaa d sẽn wa zĩndi n kelg d karen-sãmbã korengo Sheikh Husein Koala, b sẽn dɩkd yõod kõbg toor-toore n taa sẽn ne ba raar fãa mis-kãngã pʋga, talat daar zabre magriba ne sãafo sʋka. Dãnd mimi tɩ misrã wẽnd boome t'a a na leb n paama vɩɩngã to leb n paase Sheikh Husein Koala sẽn vɩɩmd misrã wakat la wakat fãa, talat daar zabrã, tɩ yẽ yaa bʋgo yaa misrã rãmba, b nin-kẽemse, b zoen-dãmba, misrã zãadba sẽn yẽ taaba n na n leb n kose tɩ wẽnd sak loogr poore samedi wã sẽn watã la raar fãa, samedi sẽn na n sɩng ne le 3 février wã sẽn watã 2024 yʋʋmde, n na n leb n zĩnga korengã toog ka n paase koreng ninga sẽn da zeem be ka talat daar zabrã, tɩ yaa bʋgo yaa gaf ninga sẽn boonde tɩ Riyadu Salihina, tɩ yaa imam wagle, yaa imam Nawawi gafo, tɩ yaa gafo sẽn tigme yõod kõbg toor-toore la nafa ka tɛka. Dãn yaa gaf kãngã wẽnd sak loogr poore la n na n zĩnd ka sẽn na n sɩng ne samedi wã sẽn wata le 3 février wã, daar fãa samedi magriba n tɩg n tãag sãafo wẽnd sak loogr poore. Dãnd korengõ na kẽngr wẽnd sak loogr poore d na n tika sharha ninga Sheikh Ibn Usaymin, wẽnda yʋlsba sẽn daga n dɩk sharha n taas Riyadu Salihina. Dãnd sharha kãngã la tõnd me na n tik wẽnd sak loogr poore tɩ yaa yõoda yiibu. Riyadu Salihina yaa yõodo, yaa nafa n bɩ pʋgẽ. Sharha ninga Sheikh Ibn Usaymin me sẽn dɩke n kõ Riyadu Salihina, yẽ me tigma nafa kõbg toor-toore tɩ wẽnd sak loogr poore gaf kãng la n na n tike tɩ korengõ na kẽndre a na n yɩ woto wẽnd sak loogr poore, inchallah. Dãnd yaa koreng sẽn na n nafe watba sẽn yaa kelgdba, a leb n na nafame wẽnd sak loogr poore karen-biisi tɩ d boonda fãa yel-kɛpɩ karen-biisi la sẽn ka karen-biisi, tɩ wa tɩ l'islam buudã fãa a baooda vẽenem sẽn na n yɩ nabiyama alayhi salatu wasalam sũnda pʋgẽ, tɩ yaa gafo sẽn tigme nabiyama alayhi salatu wasalam hadis namba kotã wẽnnaam t'a maan tɩ dɩ nabiyama alayhi salatu wasalam vũunã rɩkdba ne wẽnnaam tõog la yɩllem. Tõnd be moske Abdurahman Yakẽ n be samban ne soolmẽ wã, tɩ sababa wẽnnaam boom tɩ misra yẽ me lagmã saka pʋg misa ninga sẽn yaa tũudem zĩiga n leb n vɩɩmsdẽ ne wẽnnaam diinã tʋʋma. Dẽ wẽnnaam boom tɩ misra yaa arzũm misri wʋsd arzũm wakat fãa. Wẽnnaam leb n boome tɩ karendame be misrã pʋga, semendã pʋga, saka rãmba la d mabiisã sẽn tõe n pɩʋʋg n moke b diinã fasõngo la leb n bao vẽenem wẽnnaam tẽn tʋʋma alayhi salam sũnnã pʋga. Donc yaa rẽn kete tɩ kareng n dag n be kaane tɩ b ra karem wakat fãa, n ya wa talat ra zaabre, n ya wala sɩɩra, tɩ wẽnnaam leb n bʋ yɛsa tɩ d karen-saam wagle Sheikh Suleiman Yanoogo yahfazahullah, wẽnnaam boom tɩ bãmb me na n leb n tẽmsa karem paalle le 3 février wa sẽn togl n wat samedi wa l'an 2024, donc sibid daar fãa gilli n sɩng ne le 3 sẽn wata. Wẽnnaam boom tɩ b na n sɩng karem paalle Riyadu Salihin. Tõnd boolla, tõnd boonda lislaambã fãa n tʋg n yɩɩd ya karen-biisi ned wo ned sẽn tõe n zãga fo n yẽ billi n paam vẽenem la a mok yõodo pãng gomda maana la a bãng gãdgr zĩiga la a bãnga sharh wa sẽn yaa to-to. Wẽnnaam boom tɩ vẽenem waame, lim-yɛr waame wala moso Abdurahman Yakẽ n pẽb la sẽn zãrb fãa gilli. Bãngr ka be zãrem ye, raab sã n bee n bala fo yɩlg nia fo sẽn yãk karga yaa yel-sõmde. Donc d boonda getba la kelgdbã fãa ned woo neda sẽn tõe n zẽka karga n na n wa kaane ba zẽka karg n wa tɩ na yɩ yõod tɛkẽ, na yɩ bãngre, na yɩ nafa sẽn na n gubgi, a na yɩ sabab n tob lim-wongo, a na leb n yɛlga wẽn-zoɛɛgã sẽn wa n zãrã n pa tõe n wa. Wẽnnaam bʋ tɩ lɛɛra sã n ta tɩ fo leb n tõke wala bõn tõgde wa sẽn yaa reezo wa sẽn na n paam direct, inchallah, n paam n sɩɩb korenga. Donc tõnd boolla, d boonda lislaamã pagb la rapa tɩ d pʋgẽ kelg tɩ diinã yaa kelgre, kelgra la tʋʋma, tʋʋma me la arzãna. Wẽnnaam yʋls kelg sõnga n kõdo, wẽnnaam lok tʋʋma me n kõdo. Yãmba yaa rɩkdbame d kot wẽnnaam tɩ wẽnna kõ tõog tɩ rɩk n taase n wa n zems zĩig ninga wẽnna pʋɩɩr sõmda n kõt fãa gilli wa n tɩ yẽ soab wẽnna yaafdo. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa ashabihi ajma'in. D pʋʋsa yãmb fãa yel-kɛpɩ barka tɩ d ãndũnã kiba wã a ra keta n kẽnda taoore radio ne television Alhuda zugu. Masã d na n goma ne yãmba CSC wã yelle sã yetɩ CSC wã conseil sã yetɩ CSC wã CSC wã me la yãmb sẽn mi tɩ yaa Conseil supérieur de la communication wã tɩ bãmb yaa kiba tɩ ba fãa gill kɛpɩ roto tɩ kiba kɩt ba roto bãmb n gete kiba kɩt ba rot fãa gilla radio la télévision yaa bãmb n gete la na n mikame tɩ ministre dãmbã sɛka sẽn looge yaa janvier kiuurã sẽn pisi la naasa b yãka nebã wɛ tɩ bãmb na n yɩ sagendba b sẽn boond tɩ conseiller rãmba sẽn yãk bãmb wɛ wã na n mikame tɩ janvier kiuugu a rasẽma a pisi la wɛ ra tɩ d tẽne wa yibeoogo b na n lagma taaba n seg taaba Conseil constitutionnel la zak pʋga n tõog n wẽen n pidsi ne tʋʋm ning b sẽn doglg bãmba tɩ b na n tʋma ne waool la sũ-noogo n tõog tɩ tõnd tõnga a kell n kẽnd taoore nebã wɛ pʋgẽ yaa neba a yiib n yaa pagba la neba yopoe wã bãmb yaa a rɔpa rẽnde kiba kɩt ba ro-kãseng b sẽn boond tɩ Conseil constitutionnel la gafara tɩ kiba kɩt ba ro-kãseng n boond tɩ CSC wã bãnga tɩ sẽn kẽed ne rũn kãngã daara mam sẽn gom ne yãmb sẽn yaa janvier kiuurã sẽn pistã la a yembre sẽn paam conseiller rãmba tɩ b noma janvier kiuurã sẽn pisi la a naas loogr poore rũn kãnga yibeoogã sẽn yaa janvier kiuurã sẽn pistã la a yembre bãnga tɩ b paama napaalle napaal la me yʋʋre monsieur Idrissa Ouedraogo tɩ nin-kãngã soaba yaa nin-paalle n na n tõoge n wa zã CSC wã me yʋʋma nu wotone n tõog tɩ bãmb me conseiller rãmba a wa tõog tɩ b sõng taaba tɩ b tõog zã conseil ya CSC wã zag kẽenga. M sãn-biisi mabiisi radio ne télévision Alhuda de ket n kẽnda taoor kiba wã pʋga masã tõnd na n wilg yãmba tɩ premier ministre docteur Apollinaire Joachim Kyélem de Tambèla b reega sã yaa neb sẽn boonde tɩ AIEA wã AIEA wã Agence internationale de l'énergie atomique bãng tɩ yaa b sẽn boond tɩ nucléaire b na pʋgdga a yʋʋra boondame t'a Michael Chedakoy yaa tẽne wã janvier kiuurã sẽn pisi la wɛ wotone la b sẽn dee nin-kãngã soaba tɩ b na n sõs ne taaba sẽn kẽen ne b sẽn date n wa me ro-kẽeng ninga n tõog tɩ tõnd tẽnga a tõog n kell n kẽnd taoore vẽenem na paam wɛɛngẽ bãng tɩ b sã n paam tɩ yel-kãngã yɩ a na n yɩ sababo tɩ transition wã naam ning sẽn zao wã b zu-lɛɛ ninga la b yãab la b raab la b tʋlsem bɛd-bɛdã pʋgẽ ad yel-kãngã me yaa yel-bedre b sẽn date tɩ b tõog tɩ bãmb sẽn zaoondã pʋga bɩ b tõog tɩ yel-kãngã tõog n yɩ docteur Apollinaire Joachim Kyélem de Tambèla bãmba b kell sẽn wilgame tɩ tʋʋm ninga sẽm sẽn gom ne yãmba yella a sã n wa ada na yɩ sababu tɩ tõnd Burkina Faso a yõoda paase a na yɩ sababu tɩ Burkin bi wã fãa yil kɛpɩ b tõog n paam yõodo. D ket n kẽnda taoore ned kibɛ wã masã d na n kẽnga ne yãmba n gom ne yãmb CEDEAO wã yelle. CEDEAO me yaa sulli tɩ mim tɩ sul-kãnga yaa sul sẽn n lagm n tigmi tõnd Afrika tẽms sẽn yaa ka tɛka la pʋgẽ Burkina Faso, Mali la Niger me rag n bee beene la sẽn sɩng ne mam sẽn n gom ne yãmba bãng tɩ janvier kiuugu a rasem pisi la nii sẽn loog n yaa hata Burkina Faso, Mali, Niger b zẽka koeese koeesa zẽkre yaa sẽn na n wilg tɩ bãmb mõoga bẽng n foog n yɩ CEDEAO wã sulla pʋga tɩ CEDEAO sulme ad yaa sul sẽn dog sẽn ta yʋʋm 44 la a wɛ wotone a rogmã wakato b sẽn dag n tall tẽeb la raab la tʋlsem ninga n gãnega Mali, Niger ane Burkina Faso taoor zãadb rũndã wã bãmb yãame tɩ kell yaa wala yaab rãmb ninsba bɩ samdb ninsb sẽn da tiglgi CEDEAO n da tar tʋlsem ne tʋlsem ninga bala b rag n yaa tẽng yʋʋr sẽn boond tɩ paas pãnga lagem taabã paasda pãnga sã wa mikame tɩ tẽng fãa tara zu-leese b sẽn naag taaba b tɩ n naag taab n sõng tẽng ning sẽn tara zu-leesa la na n mikame tɩ Burkina Faso, Niger ane Mali n tar zu-lees nins ba pʋgẽ tõnd sẽn gom ne yãmb mim tɩ neb nins me yaa nin-wẽnsã sẽn lagem n tar n nams ne tõnd Burkina Faso, Niger la Mali wã CEDEAO wã ka tol n ba daar baa yembre a pa rɩk sõngre n na n sõng wa tẽ bãmba rãmba ye rẽn kɩte tɩ Burkina Faso, Niger ane Mali bãmb yẽ yãab ninga tɩ sã n mikame CEDEAO wã bãmb luglga lame bɩ yaab rãmbã luglga lame bɩ sam rãmba bɩ neb nins sẽn yãb yam n da luglga wã yaa sẽn na yɩl n tɩ b tõoge n sõg ne. Tẽms nins yaa CEDEAO tẽmse tɩ bãmb wa tar wala zu-lees woto tɩ mikame tɩ Wẽnnaam n ges ka tol n be beene, sõngr ka tol n be be ra la b sẽn dɩkde wala taalgre la b rɩkd wala sɩbgr buud to-tore n na n sɩbge rẽ kɩtɩ tɩ b wõg b menga n na tõog n tʋme ne burkindi, n tõog n tʋme ne waoore, n tõog n tʋme ne zug sẽn gẽ pʋga. Rẽnde kiba nins b sẽn be be n kẽed ne Burkina Faso, Niger ani Mali sẽn wõg b menga n yi CEDEAO me la wotone. D kiiba wã ada na n kell n kẽngã taoore m saam-biisã ne mabisa fãa yel-kɛpɛ sẽn be kelgr pʋga radio ane télévision Alhuda na mikame tɩ d na n kell n goma sẽn kẽed ne wala Burkina Faso, Mali ani Niger sẽn wõg b meng yi CEDEAO wã boonda bãmb sulla neb a tãabã sulli bɩ tẽmsã tãabã sulli tɩ AES. AES me yaa sul sẽn na taaba tɩ bãmb me yaa Burkina pʋga la b rat n na n tʋme Burkina pʋga la b rat tɩ b tẽmsã kẽne bas yadr pʋga la b rat tɩ b tẽmsã kẽne. Rẽnde sã ne tʋʋm kãngã me sẽn tʋma wotone wã yaa sẽn na n yɩlẽ bãmb sẽn zẽk b koeesa tɩ b yi CEDEAO loogr poora vɛk n bee bala na mikame tɩ CEDEAO wã bãmb me na n zẽgsa b koeese sẽn wilgdẽ bũmb ninga sãn yaa sabab tɩ bũmb ninga bõe yĩnga tɩ bãmba rãmba wõog n yi wala CEDEAO pʋga la min sẽn ninga sẽn geta Burkina Faso ane zama zemsa yelle Jean-Marie Traoré bãmba wilga sã ne Burkina Faso, Mali la Niger b sẽn n võog b menga n yi wala CEDEAO pʋga yaa sẽn na yɩl n tõoge tɩ b tõog tɩ bãmb tagsa la b sẽn dat n tʋm tʋʋm ninga tɩ ned da gɩdg tɩ b ra tʋma bãmb tõoge n tʋme tɩ tẽmsã tãabã yãaba kell yaa yã sõngo la b tʋʋmna kell n kẽn taoore tɩ gɩdg ninga b sẽn mi n gɩdg bãmb tɩ pa tõe n tʋma bɩ b tõog n tʋme wala sẽn n segde. M sãn-biisã fãa yel-kɛpɩ radio ane télévision Alhuda getba la kelgdba tõnd na wa tɩgã n kẽnga Niger soolem wã ket n yaa sẽn kẽed ne Burkina Faso, Niger ane Mali sẽn wõg meng n yi CEDEAO wã na mikame tɩ Niger tẽngã koamba bãmb yi zẽgsda koeese koeesã zẽgsg pʋga a wilgdame sũ-noogre sũ-noog tɛk-tɛka ne tẽmsã tãabã sẽn wõoge tẽmsã tãabã sẽn wõg menga n tõog n base sã ne wala CEDEAO wã t'a sababu bãmb me sẽn dag n zĩ yʋʋm haa yaa tɩ tõog n yi n bas CEDEAO bala CEDEAO wã a ka nafde CEDEAO ka tar yõodo ne wala tẽms nins sẽn be CEDEAO pʋga tɩ sã n mikame tɩ rata sõng tɩ sõngr ka wa tɩ rata teelg tɩ teelg ka be fo sẽn na n yi n base a yita laafɩ ne fo tɩ tõog n tʋme Burkinda tʋʋmde n tʋme bas yadra tʋʋmde. D ket n kẽnda taoore d kibɛ wã pʋga tɩ masã d na n goma kooba yelle d na n goma b boond tɩ agropastoral ne halieutique n sɩng ne 2023 la 2024. Commandant Ismail Sõmda bãmba paama wala ka koadba n tõog n zĩnd n na n sõs neba la zĩnd sõsã pʋga na n mikame n kẽnd ne kooba la gʋʋlga yelle b gomame b leb yaa tẽne wã sẽn loog janvier kʋɩɩra sẽn pisi la wɛla b sẽn zĩndi n na n tõoge n goma la goma pʋgẽ b tõogame n tɩg n dɩk wala rat tɩ d kaagre n na n kaage n tõog n gese b sẽn boond tɩ site Guénako wã n be Kénédougou province pʋga b na n tõogame n ges yel-kãng wã to-to t'a tõoge n nafe wa wee ning yãmb sẽn get wotone wã b gesame b na n tõog zĩnd taab n gese koob la gʋʋlg wɛɛngẽ b na n maana wãna rũms gʋʋlg wɛɛng la zẽg sẽn pa rẽ t'a tõog n nafe la ra yɩ wee bala n tãs n teese tɩ yaool n yaa yõodo n bɛ a pʋgẽ. Sambisi radio ane télévision Alhuda getba la kelgdba d kibɛ wã na wa tɩg n baasa ne zãma n zemse tɩ mikame tɩ yaa Frãns yɛlla n na n gome la France me ad yaa Paris la b na tẽnga la tõnd sẽn gom ne yãmba ka koadba b lagm n kẽ b masĩn dãmb n lagm n kẽ zaoonde la mobil bɛd-bɛd n lagm n kẽ n zaoond daar yʋng sẽn yaa hata yʋng sẽn looge la b sẽn kẽ wã pag-pag wotone wã n na n vẽk tẽne wã yibeoogo yaa sẽn na n wilg b sũ-pa noanga la d wilgd yãmba tɩ b sẽn wilg b sũ-pa noanga yaa sẽn na yeelẽ n wilg tẽnga taoor dãmb sẽn yaa Paris rat tɩ français tẽnga taoor dãmba tẽnga zãadba ne no-kẽnd nins b sẽn lagm n dɩkd sẽn ka tat bãmb daab tɩ bãmb me rat n wilg b sũ-pa noanga la b sẽn yals. wotone tẽne ra tɩ hata yʋngo na n vẽ beoogo tẽne wã yʋngo hal n na n tɩg n tãag janvier wã kiuurã sãn pistã a wotone. B yeelame tɩ yaa bãmb yiibã yiib soaba, tɩ bãmb yiibã yiib soaba yaa sẽn na b gɩda sor ninga sẽn na n dɩk n paam na tẽngã n boond tɩ Paari wã. La gɩd kãngã wilgame tɩ tẽngã taoor dãmb sã n ka kese la b kelg bãmb koeesa, yaa sẽn na n wilg tɩ bãmb sẽn yalse wakat ning bilfã pʋgẽ, bãmb tõe n kell n yalsame tɩ kell n yɩɩd wotone tɩ ka sãam bãmb tʋʋmde ba a fɩye. La b sã n kell n ka gese, bãmb kell n na n kẽngã ne b gẽega taoore sẽn ka tare koak ye. Radio ne télévision Alhuda get b la kelgdba ki zikãnga la d kibɛ wã na n paga koelemse tɩ d na n pʋʋs fãa yil-kɛpɩ barka yãmb sẽn yõg ne yĩsi n na n tõog n gese la kelg radio ne télévision Alhuda tõnd kibɛ wã rũnd kãngã daara. D pʋʋs n beene fãa yil-kɛpɩ Alhuda Sheikh Mohamed Zɩba ad yaa bãmba n yals selle tɩ yãmb na n paam tõnd sulun-sugda la y paamd koeesa sẽn moka koeesa radio wã yaa tʋmd n taaga Sheikh Abubakar Kampore tɩ boond Abubakar maneg zʋgdo la sã n ne mam menga yʋʋra Abdusalam tẽndr weoogo. Wẽna sõsg laafɩ la wẽna kõd a yopoe karɩbɩ dimaasa ne laafɩ. Wẽna sõsg laafɩ. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الله الله الله.